קעגן ישוב. איז ער האט אסאך צו זאגן וועגן דעם, און עס איז אפשר ווערט טראכטן, נישט נאר ווייל עס איז אינטערעסאנט לגבי די פארגעשיכטע פון די היינטצייטיגע מדינה, נאר אויך ווייל וויינרייך טראכט זייער אסאך בעת ער רעדט דאס ארום וועגן וואס דאס שפיגלט אפ וועגן דעם אידישן מצב אין גלות. דאס הייסט ער איז זייער פאראינטערעסירט אין דעם פראבלעם פאלק און מאכט, עטנישע סכסוכים, און מ'וועט זעהן אז ס'איז דא א מין אנארכיע אין זיין, נישט נישט בכיוון, אזא מין באגריפליכע אנארכיע ווי ער שרייבט, וואס אמאל זענען די ישראל אידן די פאליאקן, און אמאל זענען זיי די פוילישע אידן, יא, דאס הייסט, און פארקערט, אמאל זענען די אראבער, ער פארגלייכט די אראבער און אויף די אויף די מושבים, מושבות, די אראבישע ארבעטער, צו אפרא-אמעריקאנער אין דרום, זייער אן אנגעצויגענע פארגלייך, און צוריק גערעדט, קלאר אז ער איז זייער זייער באזארגט וועגן די זיכערהייטס ענין אין די קיבוצים, און ער איז נישט גרייט אוועקצומאכן מיט א האנט, ער זאגט למשל אז איינמאל האבן זענען מיר, איך ווייס נישט, אדורכגעפארן אין ירושלים, איז א גרופע אראבער יונגעלעך געקומען געווארפן אויף אונז שטיינער, און דאס זענען פונקט אזוי ווי די אוקריינער און פוילישע שקצים. יא, איז וויינרייך אליין ווייסט נישט טאקע וואס ער מיינט, און ער זוכט, מ'קען זאגן ער טאפט אין דער פינסטער צו געפינען א פאסיגע ריי פארגלייכן אדער פאסיגע טערמינאלאגיע, און אין גאנג האט ער אסאך צו זאגן וועגן וועגן דעם גורל פון פון אידן ווי א מינדערהייט אין מזרח אייראפע. און איך מיין אז כאטש, למשל, ער הייבט זיך אן זיין זיין ערשטע ארטיקל וועגן אידן און אראבער אזוי, פארוואס האבן די אידן ירושלים נישט געקליבן אין א אידישן מאיאר? זיי זענען געווארן, זאגט ער, שוין א מערהייט, יא, 70%, זאגט ער, איך וואלט געדארפט קאנטראלירן, קען זיין טאקע, און עס איז קלאר אז עס האלט אין וואקסן, און ירושלים איז אפט איז אין געוויסע מאמענטן אין די פארגעשריטענע וואלן געווען ענליך מיט די אידישע מערהייט, נאר די שטאט האלט אין וואקסן, און ווען זאגן אז לעצטענס האט זיך געמאכט דארטן א גרויסע אידישע מערהייט, פארוואס האבן זיי אן אראבישע מעיאר? זאגט ער, און דאס איז א וויכטיגע פארגלייך, אינטערעסאנט פארגלייך, ווייל זיי זענען אזוי. אה, איר רעדט נישט. זיי האבן, ירושלים האט אן אראבישע מעיאר, איינער פון די, פון, נישט פון די מופטי'ס חברה, נאר פון די אנדערע משפחה, די גרויסע משפחה, און, אשר שיבי דאכט זיך, ס'מאכט נישט אויס. פארוואס האבן אידן נישט געקליבן אן אידישן מעיאר? און ער זאגט, אזוי ווי עס איז ריין אמת, ער הערט פון פריינט דאס איז פארוואס, אבער ער נעמט אן אז דאס איז ריכטיג, און עס איז אינטערעסאנט וואס ער מיינט אז דאס איז טאקע א גוטע אמת, אז די אידן האבן געהאט האפענונגען אז ווען זיי זאלן שטיצן פאר אן אראבישן מעיאר וועלן זיי אזוי ארום געווינען עפעס כאטש פריינטשאפט, טאלעראנץ, זיי וועלן נישט שאפן קיין קיין פלאקערנדיגע עטנישע סכסוך אין ירושלים, ס'איז נאך איינער, פארשטייסט אז עס איז שוין נאך 29. ווען מען זאל בלייבן אין אן אראבישן מעיאר. זאגט וויינרייך, צו וואס איז דאס געגליכן? דאס איז געגליכן צום מעשה יאגעלא אין ווארשע. איז די וואס ווייסן וועגן דעם וועלן פארשטיין וואס פאר אן אנגעלאדענע, און דאס דארף ער ערקלערן זיינע לייענער, די פארווערטס לייענער פון 35 ווייסן אויך נישט וואס דאס איז, לויט וויינרייך'ס פארשטאנד. און הארט נאך דער ערשטער רוסישער רעוואלוציע, ווען מען האט געהאט אזא מין ליבעראליזאציע, מען האט געלאזט האבן דירעקטע וואלן אין די פוילישע קאנטן פון די רוסישע אימפעריע, האט מען געהאט, האט מען געדארפט קלייבן א מעיאר אין ווארשע. ווארשע דעמאלט ווי שפעטער איז געווען א שטאט מיט א ריזיגער אידישער מינדערהייט, און די פאליאקן זענען געווען צעשפאלטן צווישן א רעכטפליגלדיגע ענדעקישע לאגער און סאציאליסטן, פילסודסקי'ס לייט, דעמאלט פילסודסקי איז געווען ערגעץ אנדערש, מילא. און געווען קלאר אז די אידן, ווייל זיי זענען א מינדערהייט פון א 30% בעצם, וועלן קענען באשליסן פאר וועמען זיי זאלן נישט שטימען, וועט ער געווינען. און אפשר וואלטן זיי אפילו געקענט קלייבן אן אייגענעם, ווייל פוילישע רעגירונג באפעלקערונג איז צעשפאלטן אין צוויי. האבן די אלע אידישע פירער, טאקע מער ווייניגער פון די אלע פארטייען אויף וויפיל איך ווייס, יעדער איינער קען שאצן זיך, דאס וואלט טאקע נישט געווען כדאי מיר זאלן האבן, מיר 33% זאלן קלייבן אין א אידישן מעיאר. דעמאלט וועלן אלע שלאגן. האבן זיי אלע מסכים געווען אז זיי וועלן שטיצן וואס פאר א פוילישע קאנדידאט ס'איז נישט קיין אנטיסעמיט. יא. און זיי האבן און זיי האבן געוואונען איינעם. דער יאגעלא איז נישט געווען קיין אנטיסעמיט. ער איז געווען א גוטער אינטערנאציאנאליסט און אזוי ווייטער. האבן יא געשטיצט דעם דאזיגן. ער האט יא געוואונען. און וואס האבן די ענדעקישע מאסן געזאגט? די אידן האבן געטריבן מיט אונזער מאיאר. יא, איז, און פארשטייט זיך אז דאס האט געפירט צו א בויקאט קעגן די אידן און אזוי ווייטער, און דאס איז געווען אין דער פוילישער נאציאנאליסטישער אנטיסעמיטישער געשיכטע איז דאס א וויכטיגער מאמענט, אהא, אט, מען זעט די אידישע מאכט ווייזט זיך ארויס, דערפאר מוז מען אוועקמאכן, יא, ווערן פטור פון זיי. וויינרייך גלייבט אין דעם, און דאס איז, דאס איז, און ער זאגט בפירוש, ממש אז דאס איז גלות'דיגע אויפפירעכץ, אז די אידן אין ירושלים האבן זיך געפירט ווי גלות אידן. אין 1908. 1908? 1909? יא, okay, מילא. איז, איך וויל נישט פיל לייענען ווייל ס'איז צופיל, אבער איז ער ער זאגט אט האסטו למשל, אט האט איר למשל א מין אויפפירעכץ וואס איז גלות'דיג, און פונקט אזוי ווי אין גלות האט עס גארנישט נישט געהאלפן, ווייל פארשטייט זיך אז וואס פאר אן אראבישע מאיאר עס זאל נישט זיין פון ירושלים קען נישט זיין קיין ציוניסטן פריינד, מען וועט אים דערשיסן. און און ער זאגט אז די פאליטיק איז גענוי וואס מען וואלט זיך געריכט פון אן אראבישע מאיאר, ס'איז נעגאטיוו לגבי דעם ציוניזם, נעגאטיוו לגבי די פארגרעסערונג פון די אידישע באפעלקערונג. איז אט האט אט איר א משל זאגט וויינרייך פון פון אן אלטמאדישע פאליטיק וואס ארבעט נישט. דערנאך גייט ער אריבער אויף אויף ברייטערע אנזיכטען און צוגאנגען צום אראבישן אידישן אראביש-אידישע באציאונגען. ער איז זייער פאראינטערעסירט למשל אין און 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 האט מען אז מען האט דא וויינרייך דער ציוניסט האט מען פלוצים וויינרייך דער אנטי ציוניסט יא ער זאגט ער גיבט אן אינטערעסאנטער באשרייבונג פון ווי אידן און אראבער קענען יא און נישט אויסקומען צוזאמען דאס הייסט זיי מעגן זיין א גוטע ביישפיל זיי האבן זיך באקענט מיט א אידישע פרוי וואס האט זיך געלערנט אין אויסלאנד אין פאריזש האט זי זיך דארטן באקאנט באקענט מיט א און ער זאגט א פאלעסטינער אראבער מיט א פאלעסטינער אראבער ער איז אויך געווען, האט זיך געלערנט אויף א דאקטער אזוי ווי זי, איך ווייס, זענען זיי געווארן פריינט, דא אין לאנד טארן זיי נישט אריין גיין צוזאמען אין קאפע. ער זאגט נישט אז דאס איז איר שולד, ער זאגט דאס איז אויך יענעמ'ס שולד, אבער עס איז סתם א פאקט אז די צוויי באפעלקערונג קענען נישט האבן קיין טיפע קאנטאקט. אגב, צי דאס איז אמת צי נישט, איז אייגנטליך מ'פארשט היינט צוטאגס אלע קאמפליצירטע מינים באציאונגען צווישן אידן און אראבער וואס מ'האט יא געהאט, אבער מילא, דאס איז נישט וואס וויינרייך זעט. און פון דאנען גייט ער אריין אין די פראגע פון זעלבסטפארטיידיגונג, און ער באמערקט אז אז אויף די קבוצות, זינט פאראינטערעסירט זיך אין הגנה וואס האלט זיך אין איין וואקסן, ס'איז נאכנישט געווען קיין גוט פארמירטע force, כח, דאס וועט זיך דאס וועט פאדערן נאך א יאר ווען עס הייבט זיך אן די גרויסע אראבישע מרידה. נאר וויינרייך איז שטארק פאראינטערעסירט אין ווי די קבוצות גרייטן זיך אויף אויף א סכסוך, אויף א קריג בעצם, אז זיי זענען, און ער באמערקט אז כאטש מען וואלט געמיינט אז זיי זאלן האבן מורא פאר זייער אייגענע לעבן, האט קיינער נישט קיין מורא. און דאס איז אים אינטערעסאנט, דאס הייסט ער איז שטארק פאראינטערעסירט אז די דאזיגע, און ער זאגט, נישט נישט דא ער ציטירט, נאר ער זאגט בפירוש, און אפשר קען איך עס געפינען, אז מען מען דארף, מען זאל נישט האבן קיין ספיקות, אין ערגסטן פאל וועלן די יונגעלייט, ער רעדט וועגן די קיבוצניקעס, האלטן זייערע פאזיציעס. שוין יא, ער רעדט, ער זאגט, ער זאגט בעצם בונדיסטישע דיבורים וועגן וועגן די יונגע העברעאיסטן און ציוניסטן. זייער אינטערעסאנט. און ער טראכט, ער ענדיגט זיך, ער ענדיגט די דאזיגע דיסקוסיע מיט מיט זייער א צוויי-זייטיגע אפשאצונג וואס, ווי קען מען דאס פארגלייכן מיט וואס קומט פאר אין גלות. ער זאגט אז טייל ציוניסטן זאגן אז די אידן דא זענען שטארקער און מער מוטיג ווייל זיי זענען שטארק און מער מוטיג. נישט אמת זאגט ער, עס איז וואס אין מזרח אייראפע לאזט מען נישט אז מיר זאלן האבן געווער. יא, און אז א איד ווערט אנגעפאלן און ער נעמט אין האנט געווער ווארפט מען אים אריין אין תפיסה. דא לאזן די בריטאניער אז די אידן זאלן האבן א געוויסן סקלאד געווער אין פאל וואס זיי נעטיגן זיך אין דעם. וואס איז אמת אייגנטליך. נישט געווען גענוג אבער ס'איז געווען אמת. און פיין אז ס'גייט נישט אין צי גלות אידן זענען שוואך. דאס נישט אמת. אבער ער איז יא גרייט מודה צו זיין און אנערקענען די פאקט אז די באדינגונגען אין ארץ ישראל, די אביעקטיווע, נישט די סוביעקטיווע פסיכישע, נאר די אביעקטיווע באדינגונגען, זענען בעסער פאר אידן, זיי קענען זיך פארטיידיגן, און אין מזרח אייראפע נישט, און ער זאגט, ער קען נאר זאגן ביים סוף, לאמיר האפן אז די באדינגונגען וועלן זיך בייטן איבער די קומענדיגע יארן. דאס איז, דאס איז וואס ער האט צו זאגן וועגן זעלבסטפארטיידיגונג, אז ווען זיי וואלטן געקענט וואלטן די מזרח אייראפעאישע אידן אויכעט זיך פארטיידיגט, ס'איז נישט וואס זיי זענען צו שוואך, אבער ס'איז אויכעט אמת אז אביעקטיוו געפינען זיי זיך אין א מצב וואו מ'לאזט נישט.